Selamat datang kami ucapkan kepada ipa bisa induk bakau sanak saudara kesadonyo ambillah sama sanduk nasi matuanai abas walatan Oke, baik ini gua lagu kasidah ya. Orang di balainya bukit tinggi di situ awak menggulai matuan saja matinya lampu ndak tantu nang ke dia Selamat datang kepada bapak ibu kasadonyo sanak saudara ipa bisa jenggok bakunan di salayo maupun di muko-mukunan di payo kumbu maupun dari indokuru ambillah nasi basuh tangan Assalamualaikum menampu hidup baru untuk anak daro jo marapulai nan sadang duduk bajuntai di pelaminan sambil makan gulai patai basarato jo lato dari sanjay acitu wana lemah laki oke Kalaulah mati cendonyo lampu ndak tampu nang kadiawai ora sok kamari masuk kasinan talangka kaki cucu ana lelaki ni hari nang kalam nan tak tabado menangis siapet sambil duduk entah ke makan entah ke minum entah ke sakit entahnya sanang tuana Sanoyo hari nasiapet alunyo makan pelajali nasi letunggu lanyo sadio kan itu rumah nasiapet tak yo makan di teleponnya mak nan siapet di telepon puluh le bapaknya rupanya nan siapet kotak namo makan ala 7 tahun lamunyo wala tadi makan lo ya ada makan res magadang pare apa ya la diet mai
balainya bukit tinggi nak taruh awak yo kagak duit di mana kasanang dalam hati tadi lampu mati kini lai duit mai. Yo lah, jauh. Balik dia dari gaduit nak taruh yo ke Solo kini lampu yo lai duit lah nampak sambal nak di suwo Rami balainya koto tu di situ ada orang selayang kalau samba nang kadi baju ada garang patai randang juga lejar yang itu warna mau laki ni dia mai Olah balik dari payok kumbu nak tahu kapakan cuma lai seketik nama rusuh si pausi sejak pagi ya lu makan dalam ruang pawik dari tak itu mana mau laki ni ditakan juo norogen konan parwi la tambah la payu manangi pausi sambil duduk main Dah belum bin. Dapat dengan hari ni. la balik la dari koto marapak nak taruh ya wak kain darung di luar le galak cuman paru lapa marung Yo ya. malang mana nasi pausi nasib dak kawa tambah malang parilah paru poi lampu mati nasiabi kadi tanah kayu tak ada